Donk, mwa, mo fier pou dir ki pandan sa 10 dernie lane la, mo finn reprezant Larezion 6 okote de nou lider Serge Claire. E nou bizin dir ki kanmem boukou bann realizasion finn ena o nivo de larezion. E si nou get bien, ena bann bilan extraordiner ki demontre ki sel parti ki finn travay pou fer Rezion 6 avanse, donk se l'OPR. Deza, si nou get tou bann larout ki menn ver Larezion 6, inn fer par l'OPR, dabor, ena enn parti inn fer an 2002, me pli gran parti, mo kapav dir, depi 2012, kan l'OPR inn fer so gran retour. Donk, par exanp, si nou get resurfacing larout ki sorti Orange al anba La Giroux, nou gagn larout ki sorti Grande Montagne al Pointe Coton, nou get larout ki sorti Coromandel Gravier, Coromandel Patate Théophile Montagne Cabri. Nou fer enn zoli larout ki al lor Rivière Banane, Bel Air, e osi, evidaman, larout ki sorti Roche Bondie al Pointe Coton. Donk, si nou get bann infrastriktir routie, se l'OPR. Mintnan, si nou al osi lor bann lekol, nou pou trouve, nou fer enn zoli lekol dan Larezion 6 a Montagne Goyave. E bann lekol ki ti existe, dabor le Collège de Grande Montagne, nou finn amenaz li, nou finn amelior li, nou finn fer extansion, nou finn fer enn parking. Nou finn al osi agrandi lekol primer de Batatran e nou finn fer renovasion egalman lekol Roche Bondie ki zordi enn bizou o nivo de Larezion 6. Donk, si nou al osi mintnan kote bann infrastriktir sportiv, nou get tou bann terin de ze, ke se swa Grande Montagne, a Montagne Cabri, a Grenade. Donk, tou sa finn ena bann ameliorasion ki finn koni sa bann dernie lane ki OPR o pouvwar. E anmemtan osi, nou ena boukou bann proze de lozman. Bann lakaz ki nou fer atraver lakomision de lozman ki mo responsab atraver Rodrig. Ena plis ki 618 fami ki finn benefisie sa proze, sa nouvo lakaz de 50 met kare avek tou bann fasilite, twalet, saldebin, lakwizinn. E lor sa 618 la, mo fier pou dir ena 97 ladan, se bann fami ki trouv dan Larezion 6. Me seki ankor pli inportan, nou bizin dir ki nou trouv lepanouisman de bann fami de Larezion 6 atraver boukou bann posibilite de la kreasion danplwa. Nou trouve ena boukou bann dimoun ki gagn rant dan lafonksion piblik, o nivo general worker, me osi a dot bann nivo. An term de track road, nou fer enn rekor, an enn an, nou fer 5 kilomet track road dan Larezion 6, e la, nou ena 5 kilomet ki fek aloue, nouvo kontra, donk ena dot bann track road ki pou fer. Mo bizin dir osi, o nivo bann personn aze, zot tou, zot fier de sa bann lokazion ki zot finn gagne pou partisip dan boukou bann aktivite, ke se swa o nivo sportif, o nivo bann fitness, o nivo medikal, me osi enn zoli proze ki nou permet zot al fer enn zoli sezour dan bann lotel. Akoz Covid, biensir, ki nou permet zot al fer enn sezour, me mo fier pou dir ki nou pe etann sa proze la, mem apre ki Covid inn fini, tou le lane nou pou donn zot lokazion al ankor omwin enn fwa par lane dan bann lotel. Zordi osi, nou fier pou dir ki l'OPR se enn parti ki finn travay pou tou dimoun. Nou pa finn get figir, nou pa finn gete ki inn vote ou ki pa inn vote. Atraver tou sa bann proze devlopman ki mo finn koze la, tou dimoun ki merite, li gagn lokazion benefisie e zwir de tou bann devlopman ki l'OPR finn fer atraver Rodrig. Donk, malgre tou bann zefor ki nou finn fer, nou rekonet kanmem ki ankor ena bann defi devan nou. Parski ninport ki gouvernman dan lemond, mem dan Lezetazini, Barack Obama, ena boukou bann proze ki inn anonse, me ki dan bann manda, li pa'nn resi konplete. Me nou kone ena de gro defi mazer devan nou, dan Larezion 6 sirtou. Nou ena le depotwar de Roche Bondie. Dayer, nou finn fini pran desizion ki depotwar la pou ferme e nou pou ouver enn lot depotwar ki pli ekolozik e pli modern. Ena deza de inzenier depi Moris ki finn vini, zot pe travay lor la e zot pe ed nou pou nou kapav gagn sa nouvo depotwar, kouma nou dir, ki pli ekolozik e pli modern. Donk, nou kone ena enn gro defi o nivo de Larezion 6 par rapor bann morselman, bann nouvo morselman ki finn kree, kot ena bann fasilite ki nou bizin kontign fer rantre pou nou kapav tous tou bann fami, kouma bann track road e osi, biensir, problem delo ki nou kone inn gagn bann ti sousi dan sertin bann landrwa. Me nou met tou an ev e nou sir, nou konfian ki dan sa nouvo manda la, nou pou kapav regle sa bann problem la. E an mem tan osi, nou ena osi lakestion terin Ros Bondie, ki, kouma nou tou nou kone, nou ti explik li. O depar, nou ti gagn bann problem avek kontrakter e nou bizin aret le kontra, travay ti'nn arete. Me zordi, nou fier pou dir ki nouvo kontra inn fini aloue e le nouvo kontrakter, Tay Lame, li deza an santie, terin Ros Bondie ape fer e zot pou terminn li o pli vit. Devan tou sa kantite travay, sa progre ki vizib dan Rodrig, nou ti pou demann tou bann elektora, tou bann elekter atraver Rodrig, pou ankor enn fwa fer l'OPR konfians, parski l'OPR se sel parti ki stab, ki finn amenn ankor enn fwa enn bon program avek bann soz konkre devan ou. Donk, nou demann ou, kan pou al vote le 27 fevriye, vot trwa labouzi, vot OPR. Nou lite, to fini lite, pou met nou dan sa drwa semin.